Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. Aallakaatitaq immiuteriigaavoq. Maanilu aallakaatitsivimmi oqaloqateqassaanga. Maani isersimavoq ingereerlunilu Sisimiut TV-ata siulersuisuini siulittaasoq Jørgen Peter Labansen. Jørgen Peter, tamassa. Qujanaq. Sisimiut TV-ata TV-kanalit tuniniartagai tassa pakkinngorlugit, pakki 1, pakki 2, pakki 3, filmpakkilu. Taakkua piffissami aggersumi iliuuseqarfigineqarnissaat Sisimiut TV-ata siulersuisuisa pilersaarutigaat, taakkualu tassa maanna paasiniaaffigilaassavakka. Jørgen Peter Labansen, taakku TV-pakkit qanoq iliuuseqarfigineqarnissaat eqqarsaatigineqarpa massakkut? Siornaakkut ukioqassinngorluarnerput imatut iliuuseqarnikuuvugut pakki 1-imik taallugu, taava ukua pakki sinneri tamakkiisumik pisiariinngikkaluarlugit, soorlu pakki 2 pisiariinngikkaluarlugu timersorneq soorlu qinersinnaallugu siornaakkut iliuuserilernikuugaluarparput, kisiannili Danmarkimi pisiortorfitsininngaanniit taanna akuerineqarnikuunngimmat, taava soorlu timersortut aatsaat pakki 1, pakki 2 pisiareqqaarlugu, taava timersortunik aallakaatitat aatsaat pisiarisarneri taanna uterfigeqqinnikuugatsigu, kisiannili massakkut tamanna pissutsit immaqa unammilleqatigiinni Danmarkimi Skandinavia nunarsuarpummi tamakkerlugit immaqa unammilleqatigiinni annertusiartornerani massakkut periarfissinneqarpugut, taamanikkut qimataraluarpat massakkut uterfigissallugu. Tassa imaappoq imatut taaguuserniarparput tunngavik, tassa qanga pakki 1-iunikuusoq taanna pisiarigaanni, taava ukua ilassummik taassamakkagut pisiariinngikkaluarlugit taava timersortut pisiarineqarsinnaallutik. Imaluunniit tunngavik pisiariarlugu nangerattaartut massakkut filmpakkimik taaguugarput pisiarisinnaallugit. Tassa erseqqissarlugu una pinngitsoorani taanna tunngavimmi taasat, tassa pakki 1-imi aamma taallarsinnaavarput ila. Aap. Pinngitsoorani taanna pisiarineqassaaq. Suu. Aamma kisimiitillugu pisiarineqarsinnaalluni, kisianni taassuma oqaatigisattut pisiarigaanni taava soorlu timersortut soqutigigaanni aamma pisiarisinnaallugit ila taamatut. Aap. Taamatut aaqqissuussiniarnermut suna peqqutaava? Tunngaviunerpaavoq ukua Nordic Entertainment Groupimi taasartagaa naalisarlugu Niximik, taakku kalerriinikuugamik kanaliutitik akitsorniarlugit, ukua pineqarput TV3, TV3 Pulsi, TV3 Maxi, TV3 Sporti, taakkua akitsorniarlugit kalerriinikuupput, agguaqatigiissillugu 31 procent sinnilaarlugu, kisiannili una akisunersaat TV3 Plusi 37 procentimik akitsorluni. Taamaammat taanna akitsuineq annertugami tamanullu sunniuteqartussaalluni. Taamaammat misissuineq aallartissimavarput sapinngisamik ilaasortagut eqqorneqarnissaat annikillisarniarlugu taamatut siunnersuuteqaqqissimavugut. Taavalu Danmarkimi pisiffigisartakkatsinnut tusarniaanitsinnut taamatut iliornissatsinnut massakkut akuerisaasimalluta. Tassalu taakkua qaqugu atulersinnaaneri aamma pilersaarusiorneqarpoq. Qaqugu naatsorsuutaava soorlu taakku pakkit nutaamik oqaatigisattut atulersinneqassasut? Tassa pilersaarutigaarput una novembari naariarpat qaammammullu decembarimi ikaarsaarnitsinni taakkua atulerniarlutigit. Taannalu angumerineqassanngikkaluarpoq kisianni kingusinnerpaamik immaqa ukiortaaminngaanniit imaluunniit. Aappi, tassa angumerineqassanngippat ukua qarasaasiakkut aamma pakkit taakku nalimmassarnissaat tulluarsarnissaat aamma suliarissapput. Taakkulu angumerinngissagaluarpata januaarip aallaqqaataaninngaanniit atuutilissapput. Pakkit maannakkut taava atuutilersussat qanoq isikkoqarpat? Tassa massakkumut pakki 1-itut taanikuusarput taanna pilersaarutigivarput kanalinik marlunnik ilaqqillugu tunngavimmik taaguuseqassasoq. Taava ukua pakki 2-mut ilaanikuusut taakku ilanngarnikuuagut taakku tunngavimmut marluk nuullugit. Taava taakku sinneruttut pakke to-miittut massakkut ilassutitut inisseqqalissapput. Taavalu ukua sinneruttut tassa Seksernamik taasartagaat C, TV3 Sport, Eurosport 2, TV2 Sport, TV3 Maxi taavalu TV3 Plus timersortunut ilanngussallutik. Taava aamma iluatsissagutsigu pilersaarutigaarput TV2 Sport X, tassa Extra, TV2 Sport Extra timersortunut aamma ilanngunnissaa. Taakku pakkit imaluunniit nutaatut aaqqissuussat qanoq kanaleqartigippa assersuutigalugu tunngavimmik taasat qanoq amerlatigisunik kanaleqarpa tulliilu? Tunngavik kanaleqassapput 11-innik massakkuminngaanniit marlunnik ilallutik. Taava ilassut aamma 11-iliussapput tassa taakkua ilanngarlutik. Tunngavimmut nuullutik. Taavalu ukua timersortunut taagukkagut arfineq-pingasuussapput. Taava taakku saniatigut filmpakkimik taasartagarput ukua C More-ikkut nangerattaartunik kalaallisoorlugu taaguutissapput. Taakku immikkut aamma pisiarineqarsinnaanera taanna ingerlaqqiinnassaaq. Suu, taakkua nangerattaartut immikkut pisiarisartarnerat taanna nangerattaassaaq. Kisiannili assigiinngissutigalugu tunngavik taavalu nangerattaartut taakku ataatsimoorsinnaallutik aamma. Soorunami ilaasortat pisisartut paaserusussavaat qanoq akitigut nikittoqassava. Massakkumut nalunngilarput apuunneqartartut ilaasortaninngaanniit akisugalugit. Akit tungaatigut qanoq taava massakkut isikkoqalissappat? Tassa una tunngavittut taaguuteqalertussaq 239-qassaaq, taava tunngavik ilassullu 438. Taava soorlu tunngavik timersortullu qineraanni taanna akeqassalluni 568 kroner. Taava soorlu tunngavik nangerattaartullu qineraanni taakku akeqassapput 369 kroner. Taava taakku pakkit tamaasa pisiarigaanni tassa tunngavik ilassut nangerattaartullu soorlu pisiarigaanni 568 kroneqassapput. Taava tunngavik ilassut timersortut nangerattaartullu pisiarigaanni 897 kroneqassallutik. Tassa ukua amerlasiartorneranni imaat akitsuutit taakku malunnarput, malunniupput qaffasinnerulerneri. Kisiannili ukua massakkut pakke tre-mi pisisartugut qiviarutsigit tunngavik pisiarigunikkit timersortullu pisiarigunikkit tassa 568 kroniinnarmik akiliissapput massakkuminngaanniit 700 kronertarnerminngaanniit imaat akikinnerulluni isaasalerlugu. Aamma taanna amerlasuujartortaramikku ukua kanalerpassuit isiginnaarneq ajukkagut timersortut isiginnaarusullutik sooq taakku akilissavagut. Taamaammat taanna isummersorfigisartagaa massakkut qanilliallapparput. Jørgen Peter Labansen, taakkua kanalit soorlu taamatut allanngorteqqittariaqarnerannut aamma paasivara allamik peqquteqartoq, sunaana taamatut allanngortitsisariaqarnermut peqqutaaqataasoq? Tassa ukiut kingulliit immanaqqatigut kabileqalermalli internetti ammaannerummat akialu apparluni taamatut oqaatigigaanni taava ilaasortagut ikilingaatsiarnikuupput. Taavalu ukiuni kingullerni pasatsiakkiartuaarnikuuarput immaqa ukua IPTV-mik taasartagaa tassa internetti aqqutigalugu taava bokseerannguani pisinermikkut kanalerpassuit pisiarisinnaanissaannut aqqutissaq taanna atulerneqarsinnaanerat pasatsaatseqqannikuuarput. Taavalu massakkut saaffigineqartarnerput aallaavigalugu aammalu ilisimatinneqartarnerput aallaavigalugu paasiartuarparput maani illoqarfimmi namminersortut ilaat taakkuninnga atortunik tuniniaasartoq. IPTV-mut isiginnaarnissamut. Taakkulu qanoq unitsinneqarsinnaanera aamma misissuerparput Danmarkimi ukua uagutsitulli ingerlatsiviit aamma kattuffeqaramik nuna tamakkerlugu taavalu aamma Skandinaviami aamma suleqateqarlutik. Taakkua suleqataasut ilagigamikku Rettighedsalliancemik taaguutilik taakkua qimerloortarpaat ukua pisortatigoortumik akuerisaanikut uagutsitullu ittut kanalinik parkinillu tuniniaasinnaasut saniatigut tuniniaasut misissugaralugit taavalu paasisaqaraangamik uppernarsaatinik pigaangamik imaat unnerluutigisarpaat politiinut eqqartuussiveqarfinnut soorlu taakkua ukiuni kingullerni tusartarparput soorlu Ribe eqqaani Sønderjyllandimi inuit arlallit tuniniaasoq taavalu pisiortortut taakkua eqqartuussivik aqqutigalugu unnerluinnartut taavalu akiliisitaangaatsiarlutik. Soorlu tamakkua massakkut taamatut pisoqarnera illoqarfimmi massakkut pasitsaannera aamma uppernarsarnissaa massakkut sulissutigivarput taanna soorunami neriunnaqaaq unitsinneqarnissaa taamatut aamma Sisimiormiut taamatut pisiortortut aamma unioqqutitseqataagamik taamaaliornermanna aammalu eqqartuussivimmut tunniunneqarsinnaallutik taamaaliorneri. Internettikkoorlugu kanalit pisiarineqarsinnaasut akuerisat soorunami aamma taakku amerlapput soorlu assersuutigigutsigu ila Viaplaykkut, aap, Netflixikkut, HBO-kkut, Disneykkut, Discoverykkut ila, aap, aammalu suugaluarnersut tassa, aap, tamakku atuisut nammineerlutik pisiarisinnaavaat inerteqqutaanngitsumik imaluunniit akuerisamik tassa. Suu. Pisisartutut pisinnaatitaaffigivaat pisiarisinnaallugit. Kisianni, aap, taakku eqqartukkatsit IPTV ila IPTV tassa taakkua aamma Skandinaviami aamma nunarsuarmilumi ajornartorsiutigineqalersut, suu, internetti aqqutaa ajornannginneruleriartortillugu. Tassami aamma taamatut oqaatigineqartarmata unioqqutitsillutik pinerluuteqarlutik tuniniaasartut. Tassa, aap, taakkua aatsaannguaq eqqartukkatsit taamatut. Suu. Massakkut aamma Sisimiunut apuussimannguatsiartut oqaatigivat. Suu, tassa taamaappoq. Aamma akikinneranut tunngaviuvoq soorlu uagut ukua ilaasortatsinnut tunisartakkakkagut aallaavigalugu Verdens TV-mut tassa ukua isiginnaartakkatta sananeqarneranni imaat isiginnaartitsisartut peqataasut nipimmik aaqqissuisut filmiliortut taavalu aamma filmiliassami oqaluttualiortut tamakkua aningaasarsiarinissaat taakku isumagisarpaat uagullu tamakkununnga akilersuilluta. Ukuli IPTV-rtut tamakkuninnga tassa akiliinngivillutik imaluunniit TV 2 arlaannik tunisassiarisimappagit aningaasartuutai soqutiginagit tassa akikitsuararsuarmik tuniorartarpaat. Taavalu taamatut siammarterisup aamma nammineq aningaasat iluanaarutigalugit kisimi. Suu tassa taassuma aamma siunertareerpasivikkamiuk taakkua neqeroortut namminneq kaasarfimminni aningaasat nakkartittarneri. Jørgen Peter Labansen, Sisimiut TV-ata kanalit aammalumi TV-pakkit taakku allannguuteqarnissaannut tunngasunik paasissutissiilaarsinnaagavit, qujanaq. Ilissilu.